cidadão cabo-verdiano imigrante nos Estados Unidos acusa agentes da Polícia Nacional acusa agente da Polícia Nacional de agressão durante uma festa na virada do ano na cidade da Praia. Segundo relatam, o desentendimento começou devido a um conflito de seu irmão com um policial. Este é o vídeo que está a circular nas redes sociais durante a festa de passagem de ano na cidade da Praia. O evento, que deveria ser de paz, acabou por ser marcado por esse incidente com agressões. O irmão da vítima, que estava no local e que presenciou o ocorrido sem dar a cara, explicou como tudo começou. Kantu nu txiga festa, né? Staba un X polícia di Renxi. Era mun txiga fla si, "Yo bro, kel é única polícia ki da-mi na kuda 2 anu atrás." N fala, N fala, dexa pa la, nu sta di família. Nós era 11 ki bai. Tudu ben di Merka, nu bai 11 si, dipôs nu bai nu kumpra tiketi like VIP, nu subi pa VIP, dipôs, komu nós é 11, dja logo ya nu bai nu txiga nu xinta na un mesa, né? Ben un minina fala, "Oh, não, mesa ten ki ta kumpra." Disse ainda que, após a ocupação da mesa, a Polícia Nacional foi chamada, sendo que um suposto agente que havia tido conflito com seu irmão há 2 anos compareceu. Então eles bateu a polícia. Kantu polícia ben, não fala com a polícia tudo direito. Mas que ben aquele polícia que ben, é aquele polícia que dava dinheiro na e 2 anos. Não fala com ele, depois ele falou, bate um homem com um bilhete. Não fala, é que tá bem. Ele falou, bate um, falei, é que tá bem. Ele falou, que tá bem, falei, é que tá bem para morrer, 2 anos, na cu. Kantu falei, ele ri, ele ri. Dado aquela hora assim, depois ben dono do lugar, fala assim, não sei o que, então nós outro mesa, aquela mesa ali bem dentro, ele falou, ok, não tem ali sentado, ok, termina ali, no também para terraço. Contou ainda que foram seguidos por uns agentes da Polícia Nacional. Daí aquele momento, a polícia começa a seguir. Cada passo que nos dá, a polícia nos traz. Cada passo que nos dá, a polícia nos traz. Depois, e marido minha sogra chega, você subia nas caras, sim, senhor, a polícia fala, oh, o carro e está aberto. Falei, que você nos carro está aberto. Nunca falei, tinha loca carro. Depois de lá, no vem assim, e começa a seguir irmão. Seguir irmão, ok, seguir irmão, irmão está vira, está jogando assim. Um carro é bem uma na força. Não, antes é bem, é apanha mais um colega, ele fala, xandou mais um vez, por me desconta mais direito. A mim tinha um braço, irmão, assim, um baco para ali. É tranco, Então, eu mesmo com assim, depois que entra no telefone, começa a filmar. Após o ocorrido, a vítima teve que retornar para os Estados Unidos da América, onde reside há vários anos, devido ao término das suas férias. Jovem este que ficou com alguns sinais de agressão, conforme mostram as imagens. Adei disse que durante a confusão ele foi agelmado e apontado uma arma. Não, antes põe a gema, põe pistola. Põe pistola, põe a gema, entra na e de lá um vai para dentro do carro. Dentro do carro, com a gema para trás, era uma fatada. Adei disse que passou 24 horas preso na esquadra Eugênio Lima. E para fazer valer o princípio de contraditório, entramos em contato com a Direção Nacional da Polícia Nacional através do e-mail no sábado e hoje, segunda-feira, viemos novamente à busca de esclarecimento sobre este ocorrido e foi um insucesso.